Lago anggan nah temai tosipo bayu bayun na tongko na nalayo tosipo sarang-sarang esong gedah bakalan doan. Laki kuah belana tiumbak seleng sirendene sangon dona doti lagi tiumbak ipole ampu lembang tipa lele mak di kamata sakatung kasaganda. Seleng sirendene tiumbak lilik na padang tondoko di ampu lembangi. Tadi yang padang di karambunan Allah di gente ipole ampu lembang di palele tiumba padang ipole tadi yang ri padang di bahasa. Milau ridi badu ambi tommi losor rifel lau ambi umangi batu di desa asi dan riu misalembe pura tumangi masabi si dan isi salu berong bungkang ngumper ramatanda cah garaga boleh sangke deran ku ngembang komi sang tiang karan ammi lauri di banu ammi losor rito pelau ammi nataranak komi pasak kena puang rak apakah tu mampata domai tangan langit kedua. Apa urungi boleh ammi leming katang di tolente kedu tentang tias sokam butuh rampo untung teni allole kok na inde boleh itu di patiran sangka lante ma allo to demo di sembaga bisarana lante kulla di tomarasan iya boleh rampo hidete malang lante ma allo to demo kumua lalangan kami boleh ia sipakata nabak teng unisung temai teruan kemerapu talang nape urungi boleh ia tiumbak duka temai hirarama kamban tiumbak lilik da padang di deri tang taisar raka duka tau tae kata pelelei Tonna bendam pole kada sangkutu ubande dao bottona sarira Pemisa akada di bate pantana Pemisa akada di tuo pantana kada di bate Siayo kalamba aduka pantarana kena tiumbak lilik na padang di talu lembang dah Menyuki boleh basa dinna tungka sagada mengkendeke paagan tiada danda maka lima na tiumbak duka bantari sama karai na tiumbak apa dang dirante pau tendoka di tepali sutungga dinintanan tananam pasak di pamandak buntureng gedap tamuan di pabintin tanah saririnda siayo kalambak duka itu dio padang ngipolek di lelean nuran dio padang di irian kumua mambelai koton dokumu randal langi imalum malum kikuah